Dice Challenge. Talo ka, boy. Hulo! Pokbang. Wow, first bite. Dalawang bite yun ah. Good. Guys, nasunog yung balat ko, yung mukha ko. Fourth bite. Fifth bite. Sarap. Last bite. Yes. Naman guys. 3 lang. First bite. Second bite. Last bite. 4 lang ito. Ito. Second bite. Third bite. Three na naman. First bite. Second bite. Move. Last bite. Three bites, 4 bites. Eh? First bite. Second. Good. Six, busog na ako. Sarap maglaro. Ayun nito. First bite. Hindi ko mabanat yung mukha ko kasi yung sakit eh, ayun no. Nabanat. Third bite. Third bite ka agad. Second bite pala. Hindi maanong kain. Last bite. Third bite ka pa na ata. Third bite naman ako. Ilan ba? Alam ko 4 eh. 4 ba? Last bite. Busog na ako. Kung gusto mo Gcash, click mo yung link sa comment section.